Хәлабзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Зҭагылазаашьа даараӡа иуадаҩу атәыла афымцамчи ауаажәларра зыргәамҵуа егьырҭ азҵаатәқәеи ирызкын Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа Жәлар Реизара анапхгареи аилакқәа рхантәаҩцәеи атәыла ашәарҭадаратә хеилак амаӡаныҟәгаҩи алархәны имҩаԥигаз аилатәара. Амайнинг фермақәа рызҵаара иахьа иҵарны иқәгылоуп. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрреи Амшын Еиқәа афымцамчи иааиԥмырҟьаӡакәа агәаҭарақәа шымҩаԥыргогьы, иаарышьҭуа алҵшәақәа маҷуп. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа адепутатцәа рахь ааԥхьара ҟаиҵеит амайнерцәа русура аанкыларазы амайнинг мыругақәа рымхны административтә хараԥса зыршәо азакәан апроект рыдыркыларазы. Аҳәынҭқарра Ахада иазгәеиҭеит, ашәахьаҽны Жәлар Реизарахь ишынашьҭхо уи азы азакәан апроектқәа. Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу аҩызцәа, ашықәс ҿыц ҳҭалеижьҭеи ҳаибамбаӡац, ишәыдысныҳәалар сҭахуп ҳазҭалаз ашықәс ҿыц, ишәаназшьоит агәабзиара, ақәҿиарақәа. Дорогие друзья, я вас приветствую. Вы очень хорошо проинформированы о том, что у нас сложилась тяжёлая ситуация в энергетике. Меры, которые предпринимались, должного эффекта не дали. Требуется принятие дополнительных мер. Суть этих мер состоит в следующем, в части, которая имеет отношение к уважаемым депутатам, к парламенту. В понедельник мы будем вносить законопроекты, и просили бы вас их поддержать, имеющие отношение к усилению мер ответственности в Кодекс об административных правонарушениях. Там штрафные санкции будут многократно увеличены за деятельность, связанную с незаконной добычей майнинга. Это первое. Там будут предусмотрены меры по конфискации оборудования. И дополнительная мера, если это потребуется, если это будет рецидив, это мера уголовной ответственности. Документы поступят к вам в парламент. Это ваша прерогатива. Я хотел бы, чтобы вы это изучили и, не откладывая в долгий ящик, проблему рассмотрели. Силами одного ведомства, Черноморэнерго или Министерства внутренних дел, эту проблему решить не удастся. Здесь нужна слаженная совместная работа. В связи с этим я вас пригласил и просил бы вас в этом плане поддержать. Следующий вопрос. Я собирал руководителей правоохранительных органов, в том числе и по этой проблематике. У нас есть ряд проблем в работе правоохранительных органов. Тот орган, который мы с вами создали, контрольная палата, вот есть документ взаимодействия контрольной палаты с Генеральной прокуратурой. За этот период нам 38 материалов передано в Генеральную прокуратуру, в правоохранительные органы. По 38 материалам, по 32 отказанный материал, по шести материалам определённая работа проведена. Ущерб, который нанесён теми, кто занимается противоправной деятельностью, оценивается больше, чем в миллиарды рублей. Ни одного рубля государству не возвращено. В настоящее время ни один человек в местах лишения свободы не находится. Значит, необходимо тоже посмотреть, почему так происходит, и необходимо, я просил бы вас в этом плане поддержать усиленные правовые меры, изменения, значит, в некоторые законодательные акты по противодействию коррупции. Это очень важно. Понимаете, это проблема, которая нам очень серьёзно мешает. Тут объективный материал, материал есть у вас, вы ещё раз всё взвесьте, посмотрите. Вот в этом плане тоже я рассчитываю на вашу поддержку. Ряд законопроектов лежит там, надо было бы их посмотреть, может, видоизменить, что-то добавить, но это проблема, которая над нами висит, её надо будет решать. Мы не можем оставить её без внимания, она такая важная. Вот в этом плане тоже просил бы вас. И ещё один вопрос, на который я хотел бы акцентировать, на котором ваше внимание. В 19-м году в парламент был направлен законопроект о противодействии организованной преступности. Он тоже, к сожалению, до сих пор не рассмотрен. Я вас просил бы тоже на этот документ обратить внимание. Тоже не откладывать в долгий ящик. Это то, что от нас ждёт наша общественность. Это то, что хотят наши граждане, принять справедливое решение, которое поможет нам в борьбе с этим злом. Аҳәынҭқарра Ахада имҩаԥигаз аилатәараҿы излацәажәаз азҵаатәқәа рзы инеиҵыху анҵамҭа шәыдаагалоит уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Атәыла афымцамч аус аҿы иҟоу аҭагылазаашьа иалацәажәеит иара убас Аслан Бжьаниа имҩаԥигаз аилатәараҿы. Уи иалахәын аминистрцәа реилазаара анапхгареи ақалақьқәеи араионқәеи рхадацәеи. Аҳәынҭқарра Ахада ишазгәеиҭаз ала, иааидкыланы атәылаҿы афымцамч ахархәара 2019 шықәсазтәи аамҭа иаҿурԥшуазар, ҳазну аамҭазы 21 процент рыла иазҳаит. Уи зыдҳәалоу акриптовалиутақәа рхархәаразы амайнингқәа ахьықәдыргылаз ауп. Аслан Бжьаниа дцаны иқәиргылеит араион цыԥхьаӡа иаԥҵазарц аҭыԥантәи анапхгаҩцәеи, араион прокуратура аусзуҩцәеи, амилициа аҟәшақәа реиҳабацәеи, афымцамчтә усбарҭа ахаҭарнакцәеи излахәу аштабқәа. Иааиуа ахәашанӡа араионқәа рҿы афымцамч аҭагылазаашьа анеиӷьымха, аштабқәа рхаҭарнакцәа аҭакԥхықәра иақәыршәахоит, русура ҭыԥқәагьы рцәаӡар алшоит. Будем действовать таким образом. В районах создаются штабы. Организацию работы, общий контроль осуществляет глава администрации района. В штаб входит начальник милиции, прокурор и энергетик. Сегодня до конца текущих суток вы приезжаете на свои рабочие места, проводите встречу, соответствующие министры дают поручения своим подчиненным. Первое заседание штаба. Вечером докладываете об этом исполняющим обязанности премьер-министра и главе администрации президента о том, что заседание штаба состоялось. Каждый день в 10 часов утра делайте соответствующий доклад ИО напрямую премьер-министру и главе администрации президента. До следующей пятницы в течение недели, если по районам не обозначится устойчивая тенденция на снижение потребления, 2019 год плюс 5%. Это норматив, к которому вы должны прийти. Если этого не будет, все, глава администрации, начальник милиции, прокурор, энергетик, строгий выговор. В следующий понедельник увольнение с работы. Решение этой проблемы возлагать только на Министерство экономики и Министерство внутренних дел — это неправильно. Все знают в селах, главы администрации сел, кто этим занимается. За неделю вы должны ситуацию взять под контроль. Я уверен, что в большинстве случаев это возможно и будет сделано. Ситуация чрезвычайная, меры предпринимаем чрезвычайные, удивляться не надо. Ажьырныҳәа 23 рзы иазгәаҭаз Урыстәыла Ахада Владимир Путин идгыларазы амитинг амҩаԥгара аҿҳәара ахыгоуп. Абри аҩыза ақәҵара рыдыркылеит Аҟәа ақалақь ахадараҿы имҩаԥгаз аилацәажәараан. Уи иалахәын Аԥсны иқәынхо аурыс еилазаарақәа рнапхгаҩцәа. Амитинг аҿҳәара инахоуп атәыла ауааԥсыра ргәабзиара ахьчара хықәкыс иҟаҵаны. 28 шықәса ҵит Аԥсны аҳәынҭқарреи Приднестровиатәи Молдавиатәи Республикеи аиқәшаҳаҭра рыбжьарҵеижьҭеи. 1993 шықәса ажьырныҳәа 28 рзы адокумент рнапы аҵарҩит Аԥсны Иреиҳаӡоу Асовет ахантәаҩы Владислав Арӡынбеи Приднестровиатәи Республика ахада Игор Смирнови. Уи аамҭазы урҭ хаҭала еиқәшәаны ашәҟәы рнапы аҵарҩыртә еиԥш аҭагылазаашьа рымамызт. Приднестровиа аибашьра анеилгоз аамҭазы Аԥсны аибашьра цон. Убри аҟнытә аиқәшаҳаҭрақәа рхаҭарнакцәа рыла ахадацәа ирықәыршәан. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан ирыдыркылаз аиқәшаҳаҭра ҩ-ҳәынҭқаррак рыбжьара аизыҟазаашьақәа рыҿиаразы иҭоурыхтә шьаҟаны иҟалеит. Уи аиқәшаҳаҭра ашьаҭала анаҩстәи ашықәсқәа рзы агәреибагаратә ҟазшьа злаз аусеицуратә еимадарақәа ҭбаахо иалагеит. Ҳазну аамҭазы аҳәынҭқарра рыбжьаратә еиқәшаҳаҭрақәа 30 рҟынӡа рыдыркылахьеит. Аҩтәылак рыдәныҟа политикатә усбарҭақәа реимадара есааира аҽарҭбаауеит, аус руеит Аԥсни Приднестровиеи рыцҳаражәҳәарҭақәа. Акультуреи аҭҵаарадырреи рызҵаатәқәа рзы аҳәынҭқарра ахада аштат анҭыҵтәи иабжьгаҩыс дҟаҵоуп Нугзар Логәуа. Enjoy Абхазия, абас ахьӡуп атуризм аминистрра Аԥсны атурист бренд алоготип аԥҵаразы ирыланаҳәаз аконкурс аҟны аиааира згаз аусумҭа. Аԥхьахә ҭыԥ агара зҽазызшәоз рлоготипқәеи урҭ рҵаки ҳкорреспондентцәа ранҵамҭаҿы. Аринахыс ҳтәыла ӡырнагалоит алоготип Enjoy Абхазия. Аусумҭа автор иҽазишәеит ҳашьхарақәа, ҳҳауа зҩыда, ҳаԥсабара, иара убас амра асахьа змоу амандарин аԥхарра иасимволу раарԥшра. Ажәакала, ган рацәала Аԥсны аазырԥшуа алоготип аԥҵара. Аха акомиссиа алахәылацәа рыӡбамҭала, автор аусумҭа маҷк аус адиулароуп. Акомиссиа алахәылацәа иреиӷьу апроект, Аԥсны ӡырызго абренд ҳәа иреиӷьу апроект алырхра азыҳәан аус аус мҩаԥысуан. Убри аҟынтә даара алацәажәара акраамҭа иаҳцәагеит, аха ишыҟазаалакгьы иреиӷьу апроект иарбан, иалхын, аха уи адагьы акомиссиа алахәылацәа убри аҩыза агәаҳәара роуит, иреиӷьу апроект иалырхыз, иара автор, иҵегь аус, ари апроект аус иадуларц азыҳәан аус мҩаԥигартә. Убри аҟынтә даара агәыӷра ҳамоуп, уи уажәы аамҭа мгакәа лассы-лассы уажәы акультура, акурортқәеи атуризми рзы аминистрра уи апроект, уи абренд иӡырыргоит уажәы аамҭа мгакәан, насгьы ҳателехәаԥшцәа, ҳауаажәлар зегьы убри ҳабренд ирбартә ирылшоит. Атуристтә бренд алоготип аицлабра ианахәҭакха, ииашаҵәҟьаны аԥыжәара агартә иҟазароуп. Уи аԥҵараан асахьаркыратә бызшәа амазароуп, ҳкультуреи аҭоурыхтә беиареи ирыхәҭакзароуп. Анаҩс ауп иара ахархәара бзиа анаиуа. Иалырхыз алоготип аиҭакрақәа алагаланы ахырхәара иоуеит акьыԥхь аҟны еиуеиԥшым асувениртә алҵқәа рҟны, иара убас атуризм иадшәало аусмҩаԥгатәқәа рҟны Аԥсны логотипс иоуеит. Жәларбжьаратәи аконкурс ԥшьеетапкны еихшан. Аконкурс ахь инашьҭын 50 усумҭа инареиҳаны. Урҭ рахьынтә аҟазауаа иалырхит иреиӷьыз аусумҭақәа 10. Урҭ иалырхыз аусумҭақәа 10 рҟынтә ауаажәларра рыбжьыҭирала иалкаан хусумҭак. Иахьа хусумҭак рҟынтә аконкурстә комиссиа алахәылацәа иалырхит усумҭак. Анаҩс ҳтәыла ӡырызгало атуристтә бренд алоготип. Абренд мамзаргьы абрендинг ари ахәаахәҭратә дыргуп. Иаҳҳәар ҟалоит иҭрыжьуа аалыҵ иагәыцәуп ҳәа. Избан акәзар, ахәаахәҭҩы уи абренд алоуп аалыҵ иблаҿ ишааиго. Уи алагьы ҳәатәуп ахатәы бренд алшақәа шырацәоу. Иара бзоурала ахәаахәҭратә марка аларҵәара иуеит. Иҭрыжьуа аалыҵ акәзаргьы ауаа рацәа адныԥхьалоит. Лаура Қаԥшьԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳазҭоу амчыбжь аԥхьатәи амшқәа рзы еиҳа ихьшәашәарахеит. Агаҿа ақәабаа асаба леит аҳаракырахь асы. Уажәы ҩаԥхьа амш бзиоуп, аха ус иабанӡа ыҟазаауеи? Ҳаԥхьа ишьҭоу амчыбжь зеиԥшрахо еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Амш ахьшәашәара ацзаргьы, иахьа Аԥсны амра хааӡа иԥхоит, адәахьы иҟоу аҳауа зҩыдара гәоумҭар залшом. Убри аҟнытә аамҭа змоу ауааԥсыра амырхәагахь идәылҵуеит. Ас еиԥш иҟоу амш бзиақәа шаҟа ҳдыргәырӷьало еилаҳкааит аекологиа аинститут аҳауа гәаҭареи аекологиеи рхылаԥшра аҟәша аиҳабы Асида Ахсалба лҿы. Ахьшәашәара шацу инхоит иара Аԥсны аҳауа, избан акәзар, асы бзианы ишьҭоуп ашьхаҭыԥқәа рҿы, иасуа аԥша ашьхантәи акырӡа аҳауа ахьшәашәара ҟанаҵоит, аҳауа ԥхарра 0 хәыҷык инацны иҟоуп уахынла, мамзаргьы иагхоит 2-3 градус рҟынӡа. Аҵаақәа маҷк иҟалоит, аха уаҩы дзыцәшәаша аҵаа рацәаны иҟалаӡом, избан акәзар, аҳауа хәыҷык аԥхарра аҵоуп. Шьҭа ҳазҭало амчыбжь анҵәамҭазы иаауеит ациклон, аха иаҳа иԥхоуп. Иахьазы иҟоу аҳауа ԥхарра, мамзаргьы иаабо аԥхьаҟа аҳауа ԥхарра ақәоуп ҳаззыԥшу. Аҳауа еиҭакрақәа ҳтәылаҿы есышықәса еиԥшӡам, иҟоуп аӡын еиҳа ахьҭа аҿаны ианымҩасуа, иҟоуп аҳауа ԥхарра анеиҳау. Сынтәа акәзар, ҳаԥхьа ишьҭоу аӡын амшқәа рзы иҵегьы ахьшәашәара ҟалоит. Жәабранмза ҳазыԥшуп иҵегь ахьшәашәарақәа. Иара абри ҳазҭоу ашықәс, ажәакала, аҳауа қәыӷәӷәара аҽаԥсахра, акырӡа аҳауа ԥхаррагьы аҽаԥсахра ҟалоит. Ишыжәдыруа еиԥш, аҳауа ԥхарра аныҳаракхалак, аҳауатә қәыӷәӷәарагьы аҽаԥсахуеит. Убри азы иҭышәынтәалахаӡом иара жәабранмзазгьы аҳауа. Абас иналарсны иуҳәозар, нас аҳауа аԥхарра аҳаракреи алаӷәреи акырӡа ауаҩы агәабзиара азыҳәан ихы ахьихьчароуп ҳәа сҳәоит. Ҳазҭоу амза алышәшәақәа ацуп. Убас ҳтәылаҿы ари амчыбжь азы амшын иахьаԥну аҭыԥқәа рҿгьы раԥхьатәи асы леит. Иауан ақәабаа асаба, уи аԥхьа акыр ҵхгьы ыҟан. Арҭ алышәшәақәа аԥсабаразы рхатә хәарҭара рымоуп. Ҳаԥсабаразы ари, ҳәара аҭахума, даараӡа екологк иаҳасабалагьы абра исҳәар сылшоит, ихәарҭоуп, избан акәзар, ишыжәдыруа еиԥш, ахәаҷамаҷақәа шьуеит, еиҳараӡак абри аҳауа аԥхарра ахьыхьашьҭыҵреи алаҟәреи акырӡа дара шьуеит. Ауаҩы игәабзиара заа иашоуп, ихәарҭам, аха ахәаҷамаҷақәа еиҳа иашьуеит. Иара убасгьы, ишыжәдыруа еиԥш, ашьхақәа ибзианы асы анрықәлалак, аԥхын адгьыл иҵоу аӡиас, аӡқәа, подземные воды ҳәа изышьҭоу, убырҭ рацәахоит, уи иаанагоит аҵеџьқәагьы ҭабаӡом, иара ҳфымцалашарагьы, ишыжәдыруа еиԥш, уиоуп, еиҳараӡак, нас, аглобалтә, Аԥсны аглобалтә зҵаарала уазхәыцуазар, ҵаҵӷәыс иҟоу. Сынтәала акырӡа ҳеиӷьуп егьырҭ ашықәсқәа раҵкьыс. Ҳәарада, ҳтәыла ауааԥсыра амш бзиақәа еиҳа ирышьцылоуп, аха аԥсабара узаҿагылом, убри аҟнытә амш зеиԥшразаалакгьы ауаҩытәыҩса уи иҽаниралар ауп, мшыбзиа, мшыбааԥс злаҟам ала. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа иналак-аалакны ашәшьы хылоит, аха ақәа леиӡом. Уахынла 5 градуск рҟынӡа, ҽынла 5-10 градус рҿынӡа иԥхаррахоит. Амшын аӡы аҟәандара 10 градуск ыҟоуп. Абри ала аинформациатә ҭыжьымҭа «Амшеикәшара» хыркәшоуп. Ҳаибабоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.